Madainn mhath dhuibh uile. Tha sinn a' tòiseachadh air an Aifreann ann an ainm an Athar agus a' Mhic agus an Spioraid Naoimh. Amen. Gràs ar Tighearna Ìosa Crìosda, gràdh Dhè agus co-chomann an Spioraid Naoimh gu robh daonnan maille ribh. A bhràithrean 's a pheathraichean, dèanamaid aithreachas airson ar peacannan, a chum 's gun tairg sinn an ìobairt naomh gu h-iomchaidh. Dèan tròcair oirnn, a Thighearna, a chionn 's gun do pheacaich sinn. Nochd dhuinn, a Thighearna, do thròcair, agus builich oirnn do ghràs-sa. Gun dèanadh Dia uile-chumhachdach tròcair oirnn, gum mathadh e dhuinn ar peacannan agus gun treòraicheadh e sinn chun na beatha shìorraidh. Amen. A Thighearna, dèan tròcair. A Chrìosda, dèan tròcair. A Thighearna, dèan tròcair. Dèanamaid ùrnaigh. A Thighearna ar Dia, bha leithid de ghràdh aig do Mhic ionmhainn air daoine 's gun do leabh e a Mhac fhèin suas don bhàs air ar son. Tha sinn a' guidhe ort gun toir thu dhuinn neart agus gràsan air chor agus gun cleachd sinn an gràdh ceudna nar coinneamh-beatha. Tha sinn ag iarraidh seo tro Ìosa Crìosd, do Mhac ar Tighearna, a tha beò 's a' riaghladh maille riutsa agus an Spiorad Naomh, aon Dia fad shaoghal nan saoghal. Amen. Na leughadhan às a' Bhìoball. A' chiad leughadh à leabhar Ecclesiastes. Agus chì sinn anns an leughadh seo gur poball Israel ann an dòigh anns an aon dùthaich 's a tha sinn, ann an cruaidh-chàs. Tha iad mar bhràithrean ann am Babilonia agus iad air an cumail sìos gu mòr. Agus mar sin dè rinn iad? Ghoid iad am beachdan agus dh'iarr iad air Dia an cuideachd. Seo freagairt a fhuair. Seo mar a tha an Tighearna Dia ag ràdh: Seall, O mo phoball, tha mi a-nis a' dol a dh'fhosgladh ur n-uaighean, O mo phoball, agus a' dol a thoirt mise air ais gu tìr Israel. Agus bidh fios agaibh gur mise an Tighearna nuair a dh'fhosglas mi ur n-uaighean, agus a thogas mi asta sibh, agus cuiridh mi mo Spiorad annaibh agus bidh sibh beò, agus suidhichidh mise sibh nur tìr fhèin. An sin tuigidh sibh gur mise an Tighearna a thuirt agus a rinn seo. Seo facal an Tighearna. Taingeil dhutsa, a Chrìosd. Agus an Salm. Às an domhainn dh'èigh mi riut, a Thighearna, a Thighearna, èist rim guth. Thug do chluasan an aire do ghuth m' achanaich. 'S ann aig an Tighearna a tha tròcair agus làn shaorsa. Ma sheallas tu air euchdairean, a Thighearna, a Thighearna, cò a sheasas ris? Ach 's ann bhuaibhse a gheibhear maitheanas, agus air an adhbhar seo molaidh sinn thu, a Thighearna. 'S ann aig an Tighearna a tha tròcair agus làn shaorsa. Tha m' anam a' feitheamh an Tighearna, 's tha mi a' cur m' earbsa na fhacal. Tha m' anam a' feitheamh an Tighearna nas motha na luchd-faire a' bristeadh an latha. 'S ann aig an Tighearna a tha tròcair agus làn shaorsa. Oir 's ann aig an Tighearna a tha tròcair agus aigesan tha saorsa am pailteas, ach saoraidh e Israel bho uile lotan. 'S ann aig an Tighearna a tha tròcair agus làn shaorsa. Is mise an aiseirigh agus a' bheatha, ars an Tighearna. Neach sam bith a chreideas annamsa, chan fhaigh e bàs gu sìorraidh. Gun robh an Tighearna maille ribh, agus agus maille ribhse. Leughadh den t-Soisgeul a rèir Naomh Eòin. Thuirt Ìosa rithe, Èirigh do bhràthair a-rithist. Tha sin a' bruidhinn air Lasaras, a bhàsaich agus a thiodhlaiceadh. Agus chuir iad fios gu Ìosa gun do bhàsaich Lasaras, agus an dèidh latha no dhà chaidh Ìosa chun an taighe airson a bhith còmhla riutha. Thuirt Ìosa rithe, Èirigh do bhràthair a-rithist. Fhreagair Marta, Tha fios agam gun èirich e a-rithist anns an aiseirigh air an latha dheireannach. Thuirt Ìosa rithe, Is mise an aiseirigh agus a' bheatha. Neach sam bith a tha a' creidsinn annamsa, ged gheibheadh e bàs, bidh e beò, agus neach sam bith a tha beò agus a' creidsinn annamsa, chan fhaigh e bàs gu sìorraidh. Am bheil thu a' creidsinn seo? Tha, ars ise, tha mi a' creidsinn gur tu Crìosd, Mac an Dè bheò, a thàinig chun an t-saoghail. An sin rinn Ìosa osnadh a thàinig on chridhe, agus chaidh e fo spàin, agus thuirt e, Càit an do chuir sibh e? Thuirt iad ris, A Thighearna, thig agus faic. Agus ghuil Ìosa. Uime sin thuirt cuid de na h-Iùdhaich, Nach ann aige bha gràdh air? Ach thuirt feadhainn eile, Am fear a dh'fhosgail sùilean an daimh, nach fhaodadh e am bàs a sheachnadh air an duine seo a cheart cho math? An sin thàinig osnadh a-rithist air Ìosa agus thàinig e chun a shuathadh. A-nis 's e uaimh a bh' ann agus leac na laighe air a beul. Thuirt Ìosa, Togaibh an leac. Thuirt Maria, Marta, piuthar an fhir a bha marbh, A Thighearna, bidh a-nis droch fhàileadh dheth, oir tha e ceithir latha marbh a-nis. Thuirt Ìosa rithe, Nach tuirt mi riut, ma chreideas tu, gum faic thu glòir Dhè? Uime sin thug iad an leac air falbh agus thog Ìosa suas a shùilean agus thuirt e, Athair, tha mi a' toirt taing dhut a chionn 's gun do dh'èist thu rium. Tha fios agam fhìn gu bheil thu ag èisteachd rium an-còmhnaidh, ach 's ann airson an t-sluaigh a tha nan seasamh an seo mun cuairt orm a labhair mi, air chor agus gun creid iad gur tusa a chuir mi. An dèidh dha seo a ràdh, dh'èigh e le guth àrd, A Lasarais, thig a-mach. Agus thàinig am fear a bha marbh a-mach, a chasan agus a làmhan air an suaineadh anns an èideadh bàis, agus cnàipidh air aodann. Thuirt Ìosa riutha, Fuasglaibh agus leigibh às e. Agus cuid mhòr de na h-Iùdhaich a thàinig gu Marta agus Màiri, nuair a chunnaic iad na rinn Ìosa, chreid iad ann. Seo soisgeul an Tighearna. Taing dhutsa, a Thighearna. Dìreach facal no dhà, saoilidh mi gu bheil linn an latha an-diugh a' tighinn thugainn gu soilleir. Ach cò smaoinich gum biomaid anns an suidheachadh 's a tha sinn air an latha an-diugh? Agus nuair a tha sinn a' guidhe an-dràsta gu bheil sinn le eagal a' coimhead dè idir a tha dol a thachairt. Mì-chinnt mu dheidhinn dè 's urrainn dhuinn a dhèanamh air chor agus nach tuit sinn fhìn no nach bi sinn nar coire air daoine eile a' ghalar a tha seo fhaighinn. Agus tha fios agam gu bheil sibh ag èisteachd Bidh daoine air rèidio 's a' coimhead air television, agus a h-uile duine cho ionnsaichte. Ach aig deireadh tràth feumaidh sinn a h-uile duine againn aideachadh nach eil tuigse againn idir carson a thàinig an t-anacaire seo air an t-saoghal. Agus an aon rud as urrainn dhuinn a ràdh, ma bhios sinn ag èisteachd ri dèanamh an latha an-diugh agus coimhead air dè teagasg am Bìoball a' toirt dhuinn, faodaidh sinn seo a ràdh, gu bheil Dia daonnan ag obair airson math mhic an duine, agus nach eil Dia idir coireach mar a thig cùisean mar a tha againn an-diugh, gu tric 's ann bho mhì-rian agus bho pheacadh mhic an duine a tha a' chuid as motha dha na goireasan seo a' tachairt. Agus chan eil againn ach coimhead air na h-aimsirean a chaidh seachad, 's na cogaidhean a tha air a bhith agus mì-rian a chì sinn tron t-saoghal gu lèir an-diugh. Dè th' ann ach mac an duine a' cur cùl air Dia agus air lagh Dhè, agus dìreach a' coimhead a-mach air a shon fhèin a-mhàin. A-nis, dè an leasan a thig a' tighinn thugainn an latha an-diugh? Anns a' chiad leughadh, chì sinn mar a thàinig Dia a chuideachadh a phobaill fhèin, agus chuir e Spiorad Naomh nan cridheachan, agus fhuair iad air ais gun tìr fhèin. Agus sin an Spiorad a tha ag iarraidh gum faigh sinne, agus gum bi misneachd againn ann an Dia, sinne a tha a' creidsinn ann an Dia, agus gun tig làithean nas fheàrr a' feitheamh. A' coimhead aig gach àm air dè tha Dia ag iarraidh oirnn anns a' bheatha agus a bhith dìleas dha. Feumaidh sinn cuideachd fhaicinn nach eil sinn air an t-saoghal seo ach airson ùine bheag, taca ris dè tha a' tachairt às dèidh seo. Agus tha Dia mar Dhia air beò, air daoine beò, chan ann idir air mairbh. Agus mar sin, tha e a' toirt beatha dhuinn airson 's gun cuireamaid beagan bhliadhnaichean seachad an seo air talamh. Tha beatha gus a bhith againn chun am beatha shìorraidh air nèamh, còmhla ri Dia, agus 's e sin a tha e ag ionnsachadh dhuinn agus teagasg dhuinn daonnan, mar a chì sinn anns an leughadh. Is mise an aiseirigh agus a' bheatha, ars an Tighearna, neach sam bith a chreideas annamsa, chan fhaigh e bàs gu sìorraidh. Seadh, ma-thà, ath-nuadhaicheamaid ar creideamh agus ar n-earbsa ann an Dia, gum bi beatha shìorraidh againn, agus mas e toil Dhè a th' ann, gum bi deagh bheatha againn anns an t-saoghal seo, agus gum faic sinn thairis air an anacair a tha gar bualadh an-dràsta, le bhith dìleas do na nithean a dh'fheumas sinn a dhèanamh gu cuideachadh gum faigh daoine eile seachad orra. Chan eil sinn rinn fhìn a-mhàin air an t-saoghal. Tha sinn air an t-saoghal mar phoball ri Dia, mar pheathraichean 's mar bhràithrean, agus bu chòir dhuinn a bhith nas dìleas airson sinn fhìn a ghiùlan maille ri daoine eile, airson a h-uile cuideachadh a thoirt dhaibh agus a' dèanamh an saoghal gu lèir mar theaghlach ri Dia. Sin an ùrnaigh a th' againn agus sin an leasan a tha sinn a' faighinn bho leughadh an latha an-diugh. Dèanamaid a-nis ùrnaigh còmhla airson gach nì a tha riatanach dhan bheatha agus dhan t-saoghal air an latha an-diugh. Dèanamaid ùrnaigh gum bi Dia a' coimhead a-nuas oirnn agus air daoine gu lèir feadh an t-saoghail, agus gar cuideachadh agus gar neartachadh air chor agus gum faigh sinn seachad air an anacair a tha air ar bualadh. A Thighearna, èist rinn, a Thighearna, gu gràsmhor èist rinn. Dèanamaid ùrnaigh cuideachd airson dotairean, banaltraichean, agus a h-uile duine a tha a' coimhead às dèidh daoine bochda, air chor agus gun do bhi deagh chridhe aca agus gum bi iad sàbhailte bhon anacair a tha seo. A Thighearna, èist ri ar n-ùrnaigh. Dèanamaid ùrnaigh airson an leabaidh, airson daoine bochda, nach eil ri eagal agus iad a' coimhead a-mach bho latha gu latha, ach le earbsa ann an Dia, ann an Dia. A Thighearna, èist rinn, a Thighearna, gràsmhor èist rinn. Dèanamaid ùrnaigh airson fògarraich a tha ann an gàbhaidhean mòra feadh an t-saoghail, 's gun cuideachadh aca airson iad fhèin a dhìon bhon anacair seo. A Thighearna, èist rinn, a Thighearna, gu gràsmhor èist rinn. Dèanamaid ùrnaigh cuideachd airson na saighdearan, na daoine bochda a tha a' sabaid airson feadhainn eile a chumail ann an cumhachd nach eil idir maille air cumhachd a bhith aca air dhaoine. A Thighearna, èist rinn, a Thighearna, gu gràsmhor èist rinn. Dèanamaid ùrnaigh cuideachd airson a h-uile duine againn fhìn nach bi barrachd tuigse againn air ciall na beatha, carson a thàinig sinn chun an t-saoghail seo, agus dè an dleastanas a th' againn air an t-saoghal còmhla ri daoine eile, a' coimhead às dèidh daoine eile. A Thighearna, èist rinn, a Thighearna, gràsmhor èist rinn. Agus tha Moire mar mhàthair dhuinn uile air nèamh, agus iarramaid oirre ùrnaigh a dhèanamh ri Dia air ar leth. Tha sinn romhad, a Dhia, a Mhàthair naomh Dhè, na diùlt ar n-iarrtas an àm ar feum, ach saor sinn bho gach cunnart, a Òigh ghlòrmhor agus bheannaichte. Tha sinn a' dèanamh a h-uile ùrnaigh a tha seo tro Ìosa Crìosd, do Mhac, ar Tighearna. A-nis, feuch sinn gu tairgsinn na h-aifrinn. An t-aran a tha sinn a' tairgsinn gu bhith air a thionndadh na do chorp Chrìosd. Beannaichte gun robh, a Thighearna Dhè na cruinne, 's ann led mhathas a fhuair sinn an t-aran seo a tha sinn a' tairgsinn dhut, toradh na talmhainn agus saothair làimh mhic an duine. Bidh e air a thionndadh air ar son-ne gu corp Chrìosd. Faodaidh sibh a bhith a' toirt freagairt dha an fheadhainn nur dachaighean agus mar theaghlaichean. Seo a-nis am fìon a tha gu bhith air a thionnadh mar a thuirt Ìosa aig an t-suipear dheireannach gu fuil Chrìosd. Beannaichte gun robh, a Thighearna Dhè na cruinne, 's ann led mhathas a fhuair sinn am fìon seo a tha sinn a' tairgsinn dhut, toradh an fhìonain agus saothair làimh mhic an duine. Bidh e air a thionndadh air ar son-ne gu fuil Chrìosd. Beannaichte bho Chrìosd, a-nis agus gu sìorraidh. Guidhibh, a bhràithrean, gum bi m' ìobairt agus ur n-ìobairt-se taitneach ri Dia, an t-Athair uile-chumhachdach. Gun gabh an Tighearna an ìobairt seo às do làmhan, gu moladh agus glòir dha ainm fhèin, gu buannachd dhuinne agus dha d' Eaglais naomh gu lèir. A Dhia uile-chumhachdaich, tha thu a' soirbheachadh ar n-inntinn le teagasg a' chreideimh Chrìosdail. Nad mhath èist ri ar n-ùrnaigh agus deònaich ar ciontan a ghlanadh dhinn tro bhrìgh an ìobairt seo, tro Ìosa Crìosd do Mhac ar Tighearna. Gun robh an Tighearna maille ribh. Togaibh ur cridheachan. Thuramaid buidheachas don Tighearna ar Dia. Tha sin iomchaidh agus ceart. Gu fìrinneach tha e iomchaidh agus ceart-fhreagarrach agus gu sàbhaladh dhuinn, gun tugamaid aig gach àm agus anns gach àite taing dhutsa, Athair naoimh, a Dhia shìorraidh. Thug thu an t-àm sònraichte seo dhuinn gus sinn fhìn ath-nuadhachadh, an Spiorad gu smachd a chur air ar n-anam agus feum a dhèanamh de ghnothaichean diomain an t-saoghail seo ann an dòigh 's nach caill sinn ionmhas sìorraidh. Uime sin molamaid thu còmhla ris na naoimh 's na h-ainglean agus sinn ag ràdh: Is naomh, naomh, naomh thu, a Thighearna, Dia nan slògh. Tha nèamh is talamh làn ded mhòralachd 's ded ghlòir. Moladh do Dhia anns na h-àrdaibh. Athair nan naomh, tha sinn a' moladh do mhòrachd agus ag aideachadh gun do chruthaich thu gach nì le gliocas agus le gràdh. Chruthaich thu duine nad ìomhaigh fhèin, agus stèidhich thu e thairis air an t-saoghal gu rèir a' chor 's gun tugadh e seirbheiseach dhutsa nad iongnadh, agus gun riaghladh e thairis air a h-uile creutair, agus ged a chaill e do ghràsan le bhith às ùmhail dhut, cha do dh'fhàg thu e fo smachd a' bhàis, ach nad bhàs chuidich thu an gine-daonna gu lèir air chor agus gun sireadh agus gum faigheadh iad thu. Uair agus uair thàinig thu co cheangal do chlann daoine, agus tro bheòil nam fàidhean theagaisg thu dhaibh dùil a bhith aca ri sàbhaladh. Athair naoimh, tha a leithid de ghaol agad air an t-saoghal 's gun do chuir thu thugainn, nuair a thàinig an t-àm a shònraich thu fhèin, duine dhen Mhac mar Shlànaighear. Ghineadh e leis an Spiorad Naomh, rugadh e na Moire Òigh agus rinn e còmhnaidh nar measg coltach rinn anns a h-uile nì ach saor bhon pheacadh. Shearmonaich e soisgeul an t-sàbhalaidh do na bochdan, soisgeul an saorsaidh do phrìosanaich, agus soisgeul an aoibhneis do luchd a' bhròin. Gus do thoil a choileanadh, fhuair e fhèin don bhàs agus air dha èirigh bho na mairbh, thug e buaidh air a' bhàs agus dh'ath-nuadhaich e beatha. Agus air chor agus gum biodh sinne beò chan ann tuilleadh dhuinn fhìn, ach dhàsan a fhuair bàs air ar son, chuir e a-nuas an Spiorad Naomh bhuatsa, Athair, mar a' chiad ghioft do na croitean gu lèir fhèin air talamh a choileanadh agus làn a ghràsan a bhuileachadh oirnn. Air an adhbhar sin, a Thighearna, tha sinn a' guidhe ort, coisrigeadh an Spiorad Naomh an tabhartas seo air chor 's gum bi e air a thionnadh air ar son-ne gu corp agus gu fuil ar Tighearna Ìosa Crìosda, agus sinn a' cumail an rùn-ghìomhairt mhòir seo a dh'fhàg e againn na cho-cheangal sìorraidh. Bha gaol buan aige air a luchd-inbhich, agus nuair a thàinig an t-àm gus a bhith air a ghlòrachadh leatsa, Athair naoimh, nochd e miann do ghràidh nuair a bha iad aig suipear, ghabh e aran, agus bheannaich e, agus bhris e, agus thug e dha dheisciobail e ag ràdh: Gabhaibh agus ithibh uile dheth seo, oir is e seo mo chorp-sa, a thèid a liubhairt air ur son. Air an dòigh cheudna ghabh e a' chailis anns an robh fìon agus a' toirt taing dhut, thug e dha dheisciobail e ag ràdh: Gabhaibh agus òlaibh uile dhith, oir is e seo cailis mo chuid fala, fuil an tiomnaidh nuaidh agus shìorraidh, a dhòirtear air ur son-se agus airson mhòran gu mathanas pheacannan. Dèanaibh seo mar chuimhneachan ormsa. Uime sin, a Thighearna, tha sinn a' tairgsinn na h-ìobairt seo mar chuimhneachan air ar saoradh. Tha sinn a' cuimhneachadh gun d' fhuair Crìosd bàs, gun deach e sìos don uaigh, gun do dh'èirich e bho na mairbh, agus gun deach e suas do nèamh, far a bheil e na shuidhe air do dheas làimh. Agus fad 's a tha e na shuidhe air do dheas làimh, agus fad 's a tha sinne a' feitheamh gus an tig e a-rithist ann an glòir, tha sinn a' tairgsinn dhut do chorp agus fhalamh mar ìobairt a tha taitneach leatsa. Agus tha sin a' toirt samhla don t-saoghal gu lèir. Seall na blàth an Tighearna air an ìobairt seo a thug thu fhèin dha d' eaglais agus deònaich dhaibhsan uile a bhios air an riarachadh leis an aran agus leis an aon chailis seo, gum bi iad tro chumhachd an Spioraid Naoimh air an co-cheangal ann an aon chorp agus an dèanadh nan ìobairt bheò ann an Crìosd, tha sìor ort moladh gad ghlòir. Air an adhbhar sin, a Thighearna, tha sinn a' guidhe ort gun sealltainn le blàth orrasan uile air a bheil sinn a' dèanamh cuimhne air an ìobairt seo, agus a' chiad bhlàth de Phàpa Proinsias, an t-Easbaig Brian, easbaigean an domhain agus a' chlèir gu lèir. Seall le blàth mar a dhèan thu oirnne, a tha san làr, a' toirt na h-ìobairt seo air do phoball gu lèir, agus orrasan uile a tha a' sireadh le dùrachd an cridhe. Bi cuimhneach air na h-anaman rèice seo ann an sìth Chrìosd, bi cuimhneach orrasan cuideachd aig an robh creideamh nach robh aithnichte ach dhutsa a-mhàin. Tha sinn a' guidhe ort, a Athair na tròcair, gun toir thu dhuinn uile a' bheatha shìorraidh mar oighreachd, maille leis an Òigh Moire, Màthair Dhè, leis na naoimh abstoil agus na naoimh uile. Deònaich dhuinn ann an glòrachd do rìoghachd, maille leis an gach creutair a shaoil thu bho thruailleadh a' pheacaidh agus a' bhàis, gum mol sinn d' ainm gu sìorraidh, tro Ìosa Crìosd ar Tighearna, agus ann troimhe-san tha thu a' buileachadh gach math air an t-saoghal. Troimhe-san agus maille ris-san agus annsan, tha dhutsa, a Dhia, Athair uile-chumhachdach, gach moladh agus glòir fad shaoghal nan saoghal. Amen. Bhon a fhuair sinn e mar theagasg agus mar àithne bho ar Slànaighear, gabhaidh sinn an ùrnaigh a dh'ionnsaich Ìosa fhèin dhuinn. Còmhla ma-thà. Ar n-Athair a tha air nèamh, gum naomhaichear d' ainm, gun tigeadh do rìoghachd, gun dèanar do thoil air talamh mar a thathas ga dhèanamh air nèamh. Thoir dhuinn an-diugh ar n-aran làitheil. Maith dhuinn ar fiachan mar a mhaitheas sinn do luchd ar fiach. 'S na leig ann am buaireadh sinn, ach saor sinn bhon olc. Amen. Saor sinn, tha sinn a' guidhe ort, a Thighearna, bho gach olc, thoir dhuinn sìth nar làithean, agus nad thròcair deònaich gum bi sinn daonnan saor bho pheacadh agus tèarainte bho gach imcheist, fhad 's a tha sinn a' feitheamh le dòchas agus le aoibhneas ri tighinn ar Slànaigheir Ìosa Crìosd. Oir is leatsa riaghladh, cumhachd agus glòir fad shaoghal nan saoghal. A Thighearna Ìosa Crìosd, thuirt ri d' abstoil, sìth tha mi a' fàgail agaibh, mo shìth tha mi a' toirt dhuibh. Na amhairc air ar peacannan ach seall air creideamh d' eaglaise, agus deònaich dhi sìth agus rùnachd a rèir do thoil, thusa a tha beò 's a' riaghladh fad shaoghal nan saoghal. Amen. Sìth an Tighearna gu robh daonnan maille ribh. A-nis, gum biodh sìth agus gràdh Dhè ann an cridheachan dhuinn uile tron dùthaich agus tron t-saoghal gu lèir. Thoiribh beannachd na sìthe dha chèile. Uain Dhè a tha toirt air falbh peacannan an t-saoghail, dèan tròcair oirnn. Uain Dhè a tha toirt air falbh peacannan an t-saoghail, dèan tròcair oirnn. Uain Dhè a tha toirt air falbh peacannan an t-saoghail, thoir sìth dhuinn. Seall Uan Dhè, seall esan a tha toirt air falbh peacannan an t-saoghail, is beannaichte iadsan a fhuair cuireadh gu suipear an Tighearna. A Thighearna, chan airidh mise gun tigeadh tu a-steach fo m' àrdaich, abair am facal a-mhàin 's bidh m' anam sàbhailte. Dèanamaid ùrnaigh. A Dhia uile-chumhachdaich, a fhuair sinn comain cuirp agus fuil do Mhic ionmhain, deònaich, tha sinn a' guidhe ort, gum bi sinn air ar neartachadh le do ghràsan, agus gum bi sinn air ar n-àireamh am measg nam feadhnach a tha an-còmhnaidh dìleas dhut. Gun robh an Tighearna maille ribh, agus gum beannaicheadh an Tighearna uile-chumhachdach sibh, an t-Athair agus am Mac agus an Spiorad Naomh. Amen. Bidh sinn a' falbh uile air ar neartachadh le gràsan Dhè, gaol againn air Dia agus gaol againn air a chèile, agus dèanamh a h-uile cuideachadh do dhaoine eile. Latha math dhuibh uile, ma-thà.